Дала и бахам бекъар дац, ойлаш цу белла. Цхьанний керахь дитина дац цо и, шен керахь бен. Аллаху акбар, ойла. И бахам бац, наследство олу цунах. И Дала и бахам бекъар шена тӀе а лаьцна, Къуръан чохь и бахам бекъна цо. Даже Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, кара дӀа ца делла цо и бахам бекъар. Ойла цу белла. Даже Элчан кара дӀа а ца луш, ша декъна кхин иза. ХӀокхунна и догӀу, оцунна и догӀу бохуш. Полностью Дала охьадиллина кхин Къуръан чохь. Масала, йоӀ юй, цхьаъ бен йоцу йоӀ юй, цхьаъ бен йоӀ яц, цхьаъ бен йоцу йоӀ юй. И марехь елахь даже, шен дех, шен ненех бесар мо бахам буй, цу бахамах ах бахам цунна ду. Даже и марехь елахь а, и мел чӀогӀа хьал долуш елахь а, деххий, ненехий бесар болу бахам буй, цунах йоӀ юй, и йоӀ цхьаъ бен яцахь, ах бахам цунна ду. Дала иза Къуръан чохь аьлла: «وإن كانت واحدة», нагахь санна и йоӀ цхьаъ елахь, «فلها النصف», бахамах ах цунна бу аьлла Дала Къуръан чохь. И бохург ду, цунна кхин йиша а яц, цунна ваша а вац. Ша ю иза. И цхьа бен дац. И цхьа бен дац. Ша ю иза. ТӀаккха шен деххий, шен ненехий бесар мо бахам буй, цу бахамах ах цунна бу. И дӀабаккха йиш йолуш вац цхьа да. Цо ша иза Делан дуьхьа ца битахь. Кхин, ну, бакъ ду, вай дайша бахам эр ду-кх вай, жимачун буьтуш, кхиъна-кх бераш. ХӀунда кхиъна? Бахам буй, и юкъабаьллачу меттехь дов хуьлуш ду. Дуьнен даьхни дуй, и юкъадаьллачу меттехь къийсам хуьлуш бу. Ша верг ма вац Делах кхоьруш, цхьа верг Делах ца кхоьруш ма ву. И бахам юкъабаьллачу меттехь къийсам хуьлу дера, вай дайша хӀун дина? Доьзал буй, и Ӏамийна, муха Ӏамийна, и жимачун бита къинтӀера довлий. Кхетий? Цара иштта и бича, и бахам бича къинтӀера бовла, хӀун хуьлу? Дов ца хуьлу. Дов дӀадоьрзу. ХӀинца жима дӀадоладелла вай махкахь, Ӏарб махкахь муха ду хаьий хьуна? Ӏарб махкахь хьал муха ду хаьий хьуна? Ваший, йиший гергара нах бац, уллера гергара нах бац, уьш дуьйна судуш цигахь бу-кх, наследство къуьйсуш. Кхетий цунах? ТӀаккха хӀун хуьлу? Гергарло дӀадолу. Гергарло дӀадаккхар хӀун ду? Иза ма ду доккха. ТӀаккха вуьйриг хӀун ду аьлча, вай дайша ма Ӏамабара, вай доьзал буй Ӏамабара. Жимачун къинтӀера довла диталаш, жимачун къинтӀера довла диталаш. Амма дича дацахь, дӀадала деза, цхьа шеко яц. Оцо ца дуьту шен хьакъ, дӀадала дезаш ду. Кхетий цунах? Амма дитар гӀоле ду. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху, чӀогӀа къамел дуй. «وأن تعفوا، وأن تعفوا», шу къинтӀера довлар, боху Дала, «أقرب للتقوى», Делах кхеран герга ду шуна боху. То есть, вайшинна масала къийсалуш вуй, со къинтӀера велла-кх, вайшиннах уггар чӀогӀа Делах кхоьруш верг со ву боху. ХӀунда ву со Делах кхоьруш чӀогӀа? Ас къинтӀера ваьлла дита а дитина, дов дӀадаьккхина ас. Масала хьалоцу вай. Вай арахь хуьлуш авариш яц? Ши машен тӀекхетий, авари йо. Юха шина стеган къовсам болу. Юха масала ахь, хӀара бакъ ву олу, хӀара харц ву олу. Всё равно жоп талла лацало цу шиннан даг чохь. Хорошо, хӀокхо и машен тайойта, и тайна хьаяьллинчул тӀаьхьа дика ца тайний, и ца диний, хӀара ца диний бохуш, всё равно юха а жоп талла лацало. Кхетий цунах? А если иза дича Делан шен дуьхьа. Масала, хьенех, хьоьга хьайн машен талур ю, талур ю, цу соьга а талур ю. Ӏадика дӀавахча, цу шинна юкъахь мел гӀо хӀун хуьлу? Уьйр лацало, уьйр лацало. Цундела и къинтӀера вала боху дуй, иза хьаьнгара далур долуш хӀума а дац, и чӀогӀа макъам ю, чӀогӀа даржа ду иза. Но Дала боху: «وأن تعفوا», шу къинтӀера довлар. «أقرب للتقوى», Делах кхеран герга ду шуна боху. То есть, со къинтӀера волий, со хьол чӀогӀа Делах кхоьруш ву боху, хӀунда аьлча ас дов сацийна боху. Вайшинна дов дала мегаш дара, уже дов даьлла ду вайшинна, дов даьлла вайшинна, ну, и вайшинна дов дуй, мостагӀалла дехьа дала там бохуш дара. Ас сацийна-кх и. Муха сацийна? Хьуна къинтӀера ваьлла. Иштта хӀума ду. КъинтӀера волуш волу стаг вуй, цуьнан дог кӀеда хуьлу. Амма даиман шен баго къуьйсуш волу стаг вуй, цуьнан дог чӀогӀа хуьлу. Цундела наггахь дегнаш кӀадо деза вай. Муха кӀадо деза аьлча, вовшийн къинтӀера довларца. Дала вовшийн къинтӀера довла лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.